Babu songno tak photo buna nai borokno chamai, chamai, chamaijak, chamaijak jotono photo buna nai borokno. Phung kaham lamsogo hani tei sani YouTube channel o tabuk hwnkha ang thuma bachawi srapsa oro aswk tongmani nogo sip simi tongo ang khe tamni ani phungni kun phan khlaijak kho, nok simi si pharkho ang hwnkhe cha sramnai tabuk cha srambai kha hwnkhe mamui songwi mai chawi tini hwnkha hwnkhe ayang ani para o thanglaina hinwi tongo chwng jotono tengwi. Phungni mairok chawi chwng ongkhornai ta. Hinkhe nai tongdi tini ani vlog no bo yaphang simi paithak jora. Tini phungo tamo songna hwnkhe mui morong songnani mui borok hinkhe o bisini mui masa ya kho tini no chanai o bisini puila. Herep bai ruknani bukse rwkha, sikang rugwi nagwna, rugwi songnai ta, rugyawi songkha hwnkhe mal phan mano, atengwi ang rugwi songnai bono. Thanglaina bagwi ready wng pailaibai kha chwng tabuk ongkhorlai sina se, 10:30 tam tongkha tabuk, yang khe ayang ama dati phaidi hinwi hwno chwngno, hwnkhe abono ler se tongkha, hwnkhe tabuk chwng ongkhorlai sinai ta. Hwnkhe tini video no bo nai tongdi, je mansak para thangma rok phunukha. Bo tini musumo gunai. Wngkha tongnai tongde, chwng thangkha da. Bwlai khe, nwng pun bokhorok da chanai. Tabuk khe Mohanpur o sok phaiwi misti nalai tongo, chini nokni bai babu, hwnkhe misti pai pai khe chwng thanglai sinai. 1 hour later. Ehe, bo warya. Sori hamkha hwnkhe. Sori hamkha hwnkhe ta, oma, oma, oma. Ko, ayang. Borok bono nukja sare phai ang bo yang. Mangkha khumrok twi ruya de kra. Hoisa tong pai kha ko. Uma, uma, uma. Kola, kola, kola. Tu de. Mami song serai no de tini kuk umen pai si. Ha? Buka yang phunai khe ni mamui songnai nukha. Naikra na nini tini mui de thongna. Tei ano khai? Misti chalai gina misti tabuk hwnkha khe. Ha? Nwng de tai nui totra lo soi tongman si hwnna. Samplo! Misti chaprai, oma, oma, nang khari phaikha. Thane, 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 thane. Oh, thane, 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 good. Hai khe kok khnai tong. Samplo. Hey. Hey. Attitude phunuk tong. Bobo haino Blacky, Blacky haino bobo. Camera, bini bwskang camera chakjak kha tei bo nasikliya. Hwnkha khe desi tok bahan. Ang song phaimani desi tok bahan. Khe tabuk no bwtwi rwbai drop, tabuk bwtwi kutuk rwui muphunwi, bwtwi kisa phurani gorom masla rwui kari rwsinai ta. Mami rok song pai mai chana digi thang phuru last o papor rok no ser sinai ta. Muya awandru songna bagwi muya khulai gana chini bari ni wamrik muya. Ang beraina phaima se. Omorok ano mamui songrwi tonsogo. Ta muya khugwi muya ma songmana. Aram khe tini salsa chai thana hwnmale phaisi mamui songma tongphai. Ang muya khukna naima se bo ang khugan hwnwi segwi khuktwi tong naigena bwswk jora tei muya khukna rwng tini. Khaide ya tei han. Naigena ta bwswk jora tei rwng tini. Tini ang nono muya khugwi nugo. Ei, ma ba ada sakra. Ha? Ada se sakrai chaphaina bini ada magana kwbang kwbwi. Oh, ya hai har. Phare phare tang pon mai tise pai ration thanglai gana. Phaikha ba ration mairung kari tong ayang sini ayang saito manliya. Sok phai laikha chwng ration o, chini ration bo jaga hwnkha hwnkhe iko Brigu Das o chini ration, chwng ration thamsa se borok bai. Mairung rok noi pai baikha, chini rok nakha, chini khe 5 kg nakha, parani ration o bo taisa kisa misa mano hwnkha hwnkhe ba. Tingke moso gura swtwi tei dhania gura hwnkhe thok 1 liter hwnkhe tei soyabin nakha mwswk no tongo hwnkhe dailok kwrwi. Nawi paibaikha ration o je manwi hwnkhe tabuk thanglai sinai kaki songni oro kisisa habwi thangnai nogo da tongna sidu call khai sajak khe. Da Bahubali wngwi da de. Da. Wngkha. Tini bai khe kuli number 3 wngkha. He, obo da de. Obo da de. Ha? Onek kaman dokha. Ang background packet. Bini office ni. Papa ni office ni. Ha, ha de. No, tongpai. Bwtang chips bo tubukha. Buprang bai, buprang jwkni kwtwi tubu tifu ba. Buko, akoni buprang. Kobo wngkha bini buprang o se. Ko, omo hwnkha hwnkhe buprang jwk. Nasikliya bwtai, bwtai nasikliya. Ai, kwmwino nasik do, kwmwino ja, awang to. Kwmwino ja awang. Kwmwi bamsak dikha. Miya khala kha nwng prang sarai. Uwa ko. Amoro se, amoro se, bini buprang bai, bini buprang jwk. Ai, chaya khai try than siko babsa no. 1 hour later. Pa, chakumra bwthai kwbangma. Hamani. Oro bwthai ni. Koita? Hasa. Yang haiga dei. Mun tong bai khele khagwi twlanga amse. Bwthai kwbangma se po miya ama song nogo kwrwi sini sabjeng khogwi twlanga bai kha po anaros bwthai kwbangma. Sabo giyan kwrwi abo khogwi twlanga thangkha sit. Amse ta kahama kahama kwbangma. Muitu maya kholnani somoi tongkhe khol tong khamu. Abo songno tak photo buna nai borokno chamai, chamai, chamaijak, chamaijak jotono photo buna nai borokno. Tabo. Papa bai babu no Father's Day o chwng T-shirt gift rwmani chumlaijak tei solai solai khlai chamai chamai. Hinkhe chwng chini buma buphano khusi nukha hinkhe chwng bwsa wngnai rokbo belai no bwkha tongthogo haiya da. Ha? Ehe, nangya bujar babu no. Chwng nangya. Chwng nangya. Nogo thanglai sinai. Shampulu! Hari thande nungba. Hari. Hari. Thangka da Shampulu. Ha? O, nung than pharikha. Hari. Thangka bo. Phuru phan sa ho dikha. Ama songno borok jiraina bazaro hati khaina hinwi borok bathaklai wngkha hinkhe ba hai nasingwi tongna kwlai hinwi srapsa haino Khumulwng pat kaisa berai haino berai thangnai hinwi phailai tong, thanglai tong chwng tabuk. Norokno ang ani agini ex hostel phunugwi thangano, agi ang pori tongphuru hostel tong. Degree college ni bwrwi rokni hostel, Khumulwng Degree College ni girls hostel ko. Agi o jaga o nang tongwi thang. Oro tongwi no pori thang tang hostel. Hinto. Tini tamsa nokha naithok kha, nokha sal kaham ni bagwi naila naithokmani nokha. 1 hour. Tabuk hinkhe ang nogo sok phaijak sing sio, nogo sok phai tukui musui cha nungna nai tongo, mwnai lal cha sram rw phaimani, tamjani aswk bokhorok saka gari kai phaimani, bokhorok simi hima hai wng sio. Hinkhe tini ni vlog omsuk jora twi no wng sinai, taisa kwtal video tubui tongo norokni bagwi.